Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tamam ijjotdar baf báiyain, fordanocin maa boinain zedún asón, fottí ek báiyoré boinoré añár dilor torfóttu házar házar salam ar dilottún dua. Aijja ekkán endilla video loiyóre onorár muúntu házir óiyi, ze video gán onorá display mazé dehóra, e video gán saiyóre onorá dil kúliyóre share goríba, ar ze zettóran faro éttoran e fuawallai onorá musáda goríba. Kiyólla hoilé, incáalla añára yó goríyum, onorá yó goríba. Docor laçí ekor fuñzá hísabe aijja besara uá nizor fuain dólla bóliyóre becá bicí thiañ foicá hóssa gorí felaiyé. Ar besara uáttu honó hásti nái hísabe Rohingya bái boinaindór hañsé aros goijjé modotollái, mali taawunollái. Onorá báiyain ze ze zagar mazé dehór, é zagattu e video uá share gorí diba. Share gorónor fore onorá ze zettóran faro, nizottú faro, nizor dous ahababottú faro, buzáiyore faro, ítararé onorá zodi buzáiyore zodi zettóran modot gorí faijjé, éttoran modot goijjé dé óile Allah pak Robbul Ijjote íbaré zeddúr sówab diyé, endilla onoráre di zaibou. E hotállai añár adoror fordanocin maa boinain, ijjotdar baf báiyain, onorá ze ziyóntu faro, ze decóttu faro, é decóttu e fuawallai, Rohingya fuainnúnollai onorá elacolla óiyore sodka, zahad, lilla, zeéne faro, ze muúntte faro, zeéngorí faro, éngorí taawun goríba bóli añí ummid gorír. Ar hás gorí e fuawá táke dé óilde India, Dillir mazé. Toi onorá zibá niki display mazé nombor dekóra, íba óiye dé fuawár bafor. Ar zará e display mazé scanner dekór, íba onorá scanner or mazé 10 thiañ faro, 20 thiañ faro, 100 thiañ faro, zettóran faro onorá, éttoran onorá e fuawáre onorá musáda goríba bóli añí becá bicí ummid gorír. Ar añáráttu ziín niki báiyain asé, guruf bát ókkol asé, íinor mazé share goríyore onorá e fuawáre ze ziyóntu faro, yíantu zodi uggúa masum baiccár zanoré zodi basai faijjó dé óile añáráttu ar laibó ki hoó? E hotállai mor báiyain, dilor mazé feñs no rakíyore, házorot no rakíyore, onorá sóafor niyote e video aré dil kúliyore share gorí diba. Facebook ot deikká hoódde óile follow gorí diba, YouTube ot deikká hoódde óile subscribe gorí rakíba, bell icon ore sibi diba. Endilla koumor mofador mazé hamot aiyé dé endilla video zodi upload goillé motor onorár hañsé incáalla foóñsi zaiboi. E hotállai añár adoror báiyain, aijja zodi añárár fuawá zodi endilla musibotot baijjé dé óile, añára zodi musibotottú añárár fuaindóre zodi añára tulí no loi dé óile, hone tulí loibó báiyain? E hotállai nizor goru zodi fúñçot baijjé dé óile, nizottú lessái dóra foré. E hotállai añár fordanocin maa boinain, ijjotdar baf báiyain, onorá dil kúliyore e fuawáre taawun goríba bóli añí becá bicí ummid gorír. Allaye onoráre hás gorí, onorá zodi sóafor niyote cóñço cóñço zodi amol goillé, Allah pak Robbul Ijjote boro boro ajor ókkol dibou. E hotállai e mozlum fua ibár sogór faníre fuñsíballai, e Rohingya bái boinaindór sogór faníre fuñsíballai, añáre cóo, onoráre cóo, Allah pak Robbul Ijjote fottí ek bái boinaindóre toufik dan gorouk. Honókkan zodi gollot óiye dé óile maf gorí diba, añár ikká no saiba, e mozlum gura fua ibár ikká saiyóre, dil kúliyore onorá taawun goríba. Aijja yián báfi soó, onorár zodi aijja zodi ibá zodi onor fua óito ká, onottú hon hálot óito, onottú hondilla lagito, endilla buzíyore íba yó añár fua, e hoiyóre buzíyore, dil kúliyore onorá video aré share goríba, dil kúliyore onorá modot goríba bóli añí becá bicí ummid gorír. Ar zodi honókkan añár hotáttu zodi honó báiyaindóttu zodi bura laiggé dé óile, Allaré saiyóre maf gorí diba, video aré endilla share goríba, endilla share goríba, hár uggúa maiyafua morotfuar hañsé foóñse fán. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.